Nature animée, des dessins animés créés par les enfants hospitalisés. Miaou, c'est encore loin? J'en veux plus, moi. T'inquiète, on arrive. T'es sûr? On n'est pas perdu. Ah si, bah là, je crois bien qu'on est perdu. Perdu? Vraiment perdu? Ah, sauvé, voilà quelqu'un. Est-ce que vous savez où se trouve l'endroit le plus paisible de la forêt? Je sais pas, il faut aller demander à Grandes Oreilles. C'est tout droit au grand panier à droite. Je suppose que vous venez voir Grandes Oreilles. Wow! Qui êtes-vous? Et que puis-je faire pour vous? Chat, Malo, nous recherchons l'endroit le plus paisible de la forêt. Danger, il y a. Escortez, tutoie mes amis au paisible endroit. La vie est belle, la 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 la. Ne allez pas, personne n'en revient jamais. Miaou, c'est magnifique. C'est trop beau. C'est calme. Beaucoup trop calme. Enfin, l'ail et même. Maintenant, vous êtes libre. Entrez dans le domaine de Grandes Oreilles. Mais on arrêterait ici? Mais non, c'est géant ici. Mes amis, paisible endroit. Arrivez, ici beauté et restera. Eau scintillante, encore pure. Toujours ici, pousse plante. Animaux, protégez toujours. Jamais homme venir jusqu'ici. Mais qu'est-ce qui se passe? Oh. Chamallow, gardez le secret pour toujours.